Laissez les penser. Maintenant que des belles femmes et des hommes sont fatigués, maintenant qu'il faut redescendre une fois le sommet atteint, maintenant que le cours du temps ne peut être brisé, je marche la main dans la main avec celui qui marche vers la mort. Le poids du passé comprimant la poitrine du mort vivant, comme si un étau géant lui fracassait les côtes. Mais le génie a besoin de la souffrance pour fleurir, comme l'arbre de la pluie pour grandir. Mais il faut émonder les branches au lieu d'arracher les mauvaises herbes. Mais il faut laisser les pensées parler des vérités sanglantes. Et ce silence de ma solitude qui se perd, comme le bruit que fait un arbre quand il tombe dans une forêt vide. Qui entendra ma voix arriver trop tôt? La portée de mon regard lointain me dit le temps est mon seul compagnon. Pourtant les murs, comme les limites, peuvent être franchis et les pigeons libérés. L'autre moi-même saura me mener hors du temps, ou bien trouver une mer dans laquelle on puisse se noyer. Ma solitude, comme une étincelle entre deux néants, a-t-elle encore un sens? Une consolation, somme toute, on meurt toujours seul, comme les solitaires qui s'épuisent jusqu'à la mort, jusqu'à l'accomplissement de ma liberté. Car ma vie est un voyage et ma solitude ma patrie, le seul lieu vers lequel je reviens toujours, préférant ainsi ma propre compagnie au confort de la masse. Conséquence de ma vie nomade, objet de ma fierté, car assailli de mes pensées sanglantes, effrayé par les espaces vides qui sont en moi, la cure par la parole me séduit, me happe, et la braise reprend flamme, et ma solitude s'évanouit comme si un bloc de glace intérieur se fêlait. Mais le spectacle du déclin et de la crainte de l'eau peu profonde me déplaît, car gisant dans la solitude et l'indifférence aux côtés de l'autre moi-même, le désespoir, ma dose de vérité est au plus profond dans ma solitude. Ne me reste alors que le courage de vivre comme un aigle dans l'étendue du désespoir et de la solitude.